Oras ma dihita huria HKBP Sutoyo akadamang dainang songonido aka nakosobulong ala naing masuk ma uluatta do amang do inang paditatta jongjong mahita. Huddul mahita museng. Horas ma dihita sa luhutna, adorang sota buka dope parminggota di bagasan sedarion, tapara di maruhata lahu mamasuki parminggota, martang yang bi mahita di bagasan rohatabi. Tapuji matuhata mare de mahita sia bukue de nomor tulu ayat sada sahatruri ayat tulu.
hiti goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Hurajumi at kasitaonon dihasianganon, hirana suada do martibakkon hasangapon, si papataron na tuhita sugot, taydehon, haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata pargugo naso hatudusan, sailehon madihami haporseaon na mangulu, asa totok kami porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, to pamarohan na iyas di bagasa kami, jalapay baru rohanami, jalapasitong, say pahot mahaporseaon nami, asahot jala sonang rohanami marningot naung sa dosa nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari demahita. Tagihok kamu mah patik ni debata di minggu tasadarion ima sian patik palimahon sahat rudi patik pasapuluhon patik palimahon
Iko pasangapo mudo naturasmu, asa mertua ho, jalaliling mangulu di tano nanilehon ni Jahuba di Batam diho. Patik paonopon, unako mamunu. Patik papituhon, unako mangalakup. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasiahon, unako olo makatidakon hatana sotutu maralohon donga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongammu. Manang naposona bawah, manang naposona buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni dongammu. Ima sahatna atong rap martangyang mahita mangidogogo laho mangulahon patiki. Ali Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon naho bar tupati ni. Amin. Mari de mahita. Tatopo tima dosata nagudangi tu debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargugo naso hatudusan para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahato dohami tubuh. Jala dangadong hapor seau di bagasan rohanami hian. Saduhut dohami manibil sianak ke dalam. Macai gudang do pangalau sion nami di patikmu. Alai ingot mahami ali Tuhan. Alani dinggan di basam dohot asi ni roham. Sayunang paingot-ingot akadusa ni haposoon nami. Dohot pangalau sion nami. Say ingot mahami khobar tu asi ni roham. Dohot dinggan ni basam ala ni goarmu. Ali Tuhan Yesus. Marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin.
hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosata. Ala ni pangalau siota do ubain na tartulang Kristus. Jalabinahin ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana picang-picang perhitian ni hasonang ata. Jala binahin ni bugang na malum itahilala. Hasa ngapom ma di debata na digijang. Mari demahita. Tatangihon mahata ni debata turpuk epistel di parminggota sadarion. Ima naung diturpukkon sian puda ni Raja Salomo di bidu 10 memuka sian ayat 10 mangujungi sahat rodi ayat 20. Tajahama margati sorin songonoma hatan itu hatta. Aduldo dumenggan mangomo hapistaran asasere jala tagonado mangomo roha hapatason asaperak. Matua gijang ni roha do patujolo ni haje polon jala hati bo diri patujolo ni hatinggangon. Manang ise namarate-atehon hatani debata jupangan nadinggan jala halak namarhaposan tujakuba maruli tua. Olak ni ido sahatna martua mah natumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amin. Mari demahita.
tatidakon mahaporsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaw di sa dok portibyon, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na suhatudusan na tumopalangit doho tano. Aku porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabi siaton di parbadia, adorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumao na birnit, di panguhuman ni Silatus, na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua-tuba nuatoro dung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargugo naso hatudosani, di simay bana pay mamulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Aku porsea di tondi parbadia, jada adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohok di hasesaan di dosa, dohok di hatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate, dohok di hanguluan na sorasuda. Amin. Tabigi may di puji-pujian marhite paduan suara NHKBP.
Mangihuk mata bigi pamuji tutuhata marihiti paduan suara Immanuel.
Tabigima titing di Huriata di Bagasan Minggoan. Dikting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu tanggal 23 Oktober 2022. Perjulu, Goar dohot topik Minggu. Goar ni Minggu sadarion, Minggu pasapuluh siau dung Trinitatis. Topik Minggu, manaon na porsuk songon sihuton Kristus. Paduahon, tikting perbagason, tik-tik perjolo dohot paduahon, naing majalo pasu-pasu pardongas sarepeon ma, robet hasudungan sidauro, anak ni amata, lasian sidauro, tubuh ni inata, rosdelina boru naing golan, ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, sian sektor Cipinang Asam, dohot oroanna, opi sitauli dame, boru pardede, boru niamata, Marlon Henratmo pardede, tubuh ni inata, Mardiana boru manurung nahinan, ruas ni HKBP PUK Solok Resort Sumatera Barat. Pamasumasuon hari Sabtu tanggal 20 Oktober 2022 di Gereja HKBP Pertuahan Resort Simatin, Distrik 5, Sumatera Timur. Patuluhon, Dana Nasorang, Jumat tanggal 30 September 2022 di basa-basa Tuhata dosada dana bawa di keluarga Jackson Maringan Tua Simanulang, Inangi Kristiana Boru Siagian, Sian Sektor Parserahan, Hipasdo danaki suaksongoni nang natorasna. Paupaton, Peliat Tujoloni Langgatan, Minggu tanggal 30 Oktober 2022 di Sude Ibadah Papungu Peliat Tujoloni Langgatan dohita marhite amplop haporluat tu diakonia sosial HKBP Sutoyo, Lasma Rohatta Pasahaton Peliani. Palimahon, perubahan jadwal ibadah sekolah minggu dan praremaja. Mulai Minggu tanggal 10 Oktober 2022, hobar tu program panitia pembangunan di HKBP Sutoyo dalam rangka rehab lantai tolu, dohot lantai opat, gedung sekolah minggu HKBP Sutoyo, naung dilaksanakan mulai tanggal 3 Oktober 2022. Songonoma perubahan jadwal ibadah sekolah minggu dohot praremaja. Naparjolo, SD kelas tolu 1 Kalasonom tetap masuk pukul 7.30, 1.30 bertempat di lantai 2. Paduahon, praremaja masuk pukul 10, 1 pukul 11.00 bertempat di lantai 2. Patuluhon, SD kelas 1 doho kelas 2 beribadah secara onsite di lapangan Yayasan Bakti pukul 7.30. Paunopon, perubahan jadwal ibadah minggu. Minggu tanggal 27 Oktober 2022, jadwal ibadah pukul 15.00 WIB dirubah gabe masuk pukul 16.00 WIB. Siala adong acara perpisahan dohot mengucapkan pendeta di HKBP Sutoyo. Papituhon, mutasi pendeta. Minggu tanggal 27 Oktober 2022 di ibadah pukul 10.00 WIB dipatu pada mutasi pendeta Rudi Sinarto Beraja STH MPD, pendeta fungsional di HKBP Resort Sutoyo, napida tugas gabe pendeta Resort HKBP Panai Hilir, Distrik 26, Labuhan Batu. Di Sude ibadah Papungu Peliat Tujoloni Langgatan dohita marhite amplop si pasahatota tu keluarga pendeta RS Lumban Raja STH MPD. Songon hamalateota
saleleng makobasi di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo. Lasma rohatta pasahaton peliadi. Acara diuduti tu pelantikan Pendeta Andreo Fernandes Rajaguguk, SSI, Teol, M.Hum, dosen Sekolah Tinggi Bibel Pro, HKBP, Gabe Pendeta Fungsional di HKBP Resort Sutoyo. Duksidung ibadah udutatta do acara rabatama di lantai 2 serbaguna ni dohotan ni 2 halak ganup paduan suara, 2 halak ganup sektor, 2 halak ganup kategorial, perhalado dohot tamu huria. Minggu tanggal 27 Oktober 2022 Sadarion di Sude Ibadah Madok Hata Pertadingan do Pendeta RS Lumbad Raja. Pawaluhon pelajar Sidi HKBP Sutoyo Perjolo Sadarion Minggu tanggal 27 Oktober 2022 perguru malua reguler A dohot reguler B libur. Siala adong acara perpisahan dohot pelantikan pendeta di HKBP Sutoyo. Paduahon, Minggu tanggal 30 Oktober 2022, merguru malua khusus makatidakon haporsiaon di ibadah pukul 15.00 WIB, dung maddohoti parsiajaran mulai sian bulan Agustus 1 Oktober 2022, manang nauk tolu bulan lelengna. Pasiahon, Sinode Godang HKBP ke Onoplono. Senin 1 hari Kamis tanggal 24 tanggal 27 Oktober 2022 akan dilaksanakan Sinode Godang Paunoplonopon HKBP bertempat Seminarium Sipoholon. Pendeta Resort HKBP Sutoyo, Pendeta S. Togatorop turut mengikuti Sinode Godang tersebut sebagai peserta Sinode Godang Utusan Distrik Walu DKI Jakarta. Pasapuluhon, pertangyangan sektor. Kamis tanggal 27 Oktober 2022, Patupaon Nihuriatta do pertangyangan sektor secara tatap muka masuk pukul 10.30. Nama kasuhuton pertangyangan ini sektor Halim, Kapung Makassar, Uki, Paduan Suara Perempuan, dohot Paduan Suara Genesis HKBP Sutoyo. Tuaka ruas nama dohoti pertangyangan secara live streaming, link YouTube dibagihon marhite wea grup sektor. Pasapulu sadahon, pertangyangan sektor Cibubur. Jumat tanggal 20 Oktober 2022, sektor Cibubur Patupahon pertangyangan sektor dohot tema mengelola berkat Tuhan. Nama kasuhuton pertangyangan sektori keluarga Nyonya Asinaga Boru Nabi Tupulu. Masuk pukul 20.00. Zoom meeting ID dohot password di informasion di grup WhatsApp. Pasapulu duahon. Kebaktian bulanan Paduan Suara Grace HKBP Sutoyo. Jumat tanggal 20 Oktober 2022, Paduan Suara Grace HKBP Sutoyo Patupahon kebaktian bulanan maringanan di lantai 2, Serbaguna HKBP Sutoyo, masuk pukul 10.30. Disosoi matu Paduan Suara Grace HKBP Sutoyo, asaro madohoti kebaktian bulanani. Pasapulu toluhon, ibadah bulanan seksi musik HKBP Sutoyo. Sabtu tanggal 20 Oktober 2022, seksi musik HKBP Sutoyo naik Patupahon ibadah bulanan masuk pukul 10.00 WIB. Maringanan di konsistori bawah. Disosoi itu seksi musik HKBP Sutoyo asaroma dohoti ibadah bulanani. Pasaplopaton. Rapat program kerja anggaran tahun 2023 Dewan dan Seksi. Disosoi matu Dewan Kononia, Marturia, Dohot Diakonia, Rap Dohot Seksi, Asa, Perjolo. Dibahen laporan kegiatan selama tahun 2022. Paduahon, disusun program kerja dohot anggaran tahun 2023 sesuai dohot orientasi pelayanan HKBP 2023. Profesionalisme dalam penata layanan. Batasna sahat tu tanggal 10 November 2020. Pasapululimahon,
Panitia Natal HKBP Sutoyo. Panitia Natal HKBP Sutoyo tahun 2022 nunga terpilit. Patupaon ni Panitia Natal do rapot ganup hari Jumat dimulai pukul 10.30 maringanan di konsistori bawah. Manangguar ni panitia terlampir. Pasoplonopon Harmony of HKBP. Dalam rangka menyambut acara puncak tahun kesehatan HKBP Sutoyo yaitu The Harmony of HKBP Sutoyo akan dilaksanakan rangkaian kegiatan pra acara antara lain perjolo lomba tarik tambang manang khusus wanita perwakilan 7 orang per sektor usia 15 tahun sampai 50 tahun. Paduahon lomba senam manang campuran jumlah orang dan usia bebas. Patuluhon lomba tari Batak khusus anak-anak maksimal 10 halak per sektor usia 6 sampai 14 tahun. Paupaton lomba oper tepung khusus laki-laki perwakilan 5 orang per sektor usia 15 sampai 50 tahun. Palimahon lomba tebak kata manak campuran perwakilan 10 halak per sektor usia bebas. Paunopon Basar Jemaat Manang Kota Opat Stan. Kegiatan pra acara akan dilaksanakan pada hari Sabtu 5 November 2022 pukul 8.00 WIB sampai dengan selesai di lapangan Bakti. Pendaftaran dibuka mulai tanggal 10 Oktober 2022 sampai dengan 2 November 2022. Pendaftaran dapat dilakukan melalui lomba Google https://2/bit.ly/lomba The Harmony atau scan QR kode terlampir. Basar Violena Turnip. Untuk mengisi formulir lomba cukup diwakilkan 1 orang koordinator lomba setiap sektor dengan mengisi nama-nama jemaat sektor yang mengikuti lomba. Info lebih lanjut dapat menghubungi panitia Sondang Sibuya dengan nomor HP 0816 13 33 554. Paduahon Angen Tapu Bolon dengan handphone 0812 9248 1950. Pasap Pulu Pituhon sumbangan di Jalodo sumbangan sian keluarga Gibson Manurung Borulimbong sektor perserahan bunga altar Tuminggu tanggal 27 Oktober 2022. Hamalateo siala hipas-hipas sude keluarga diramoti tuhata. Laho pasikop tiktingon boy mata jaha dik tikting cetak. Songoni masaha ni tikting di mingguta sadarion. Tabigima paduan suara paropuan.
Mari de mahita siabuke de nomor 720 luayak sada dohot udutna laos tapasahat mapiliata pilihan sada A dohot sada B.
hita. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangarajai ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna. Kami Pendeta Ridoi Boru Batubara, nomor tugas di kantor distrik DKI Jakarta, Somon Kabit Koinonia, mendapat penugasan Sian Amang Preses, Amang Pendeta Bernard Manik, laho marhubas di tonga-tongani huriata, sialang pangujap konon, dohot paborhaton Padita Rudi Lubay Raja di Paborhat, dohot Padita Fernandes nanay di Ojakon di Huriata. Kami rap dohot Padita Rina Boru Siahaan natong marhubas di kantor distrik Walu DKI Jakarta. Amang Preses marhubas sonari di HKBP Ciganjur, nama Resotus Rengseng Sawah, Jala Adong pelantikan pengurus sekolah minggu distrik, dohot mengucapkan paborhat totong parhubas na adong di Ciganjur. Alani salinai pasar taima hata horas-horas tuhita saluhuna. Horas ma dihita. Huriani tuhata di bagasan Yesus Kristus nagabe barita nauli dihita di minggu tak minggu pasapulu siahon dung Trinitatis ima sian 2 Timoteus 2 ayat 1 ayat 10 tolu hujahama tapai hutihut ma taon ma na porsuki humokop Kristus onpe ale anaha margogo maho marhite-hite asine rohani Kristus Yesus. Jadi na binegem sian au dia dopan ni torop sitidangi ima pasahat tuhalak haposan akkana tau mangajari na asing. Gabedongan manaon haporsukon maho songon parangan na denggan di Kristus Yesus. Dang olo alit parporang tuaka ulaon padaraman asa halomuan ibana dina marsuru ibana. Nang na marsiadu pe dang dipatupali ieso tigor paraluan nai. Ikon siula haumai jumolo taruli di parbuena. Atusi na hudoki ai lehonon ni Tuhanido tuho roha mangarti saluhut nai. Paingot-ingot ma Yesus Kristus naung dipangulu sian akanamate na sian pinopar ni si Daud hobartu na hubari tahoni. Alani ido au manaon na porsuk pola tarate songon siula hajahaton alai dang tarate anggohatani debata. Dibahenido rohaku manaon saluhu nai alani akan terpilit asa nasida taruli di haluaon na di bagasan Kristus Yesus dohot dihasangapon saleleng-leleng nai. Haposad do hataon. Anggo dongan na dohita tuhamatean, dongan nama nang tuhangoluan. Anggo benget hita manaon, rap mangarajai ma hita sugut. Molo macuadahon hita, dohot maibana macuadaho kita. So haposan pehita,
tongdo haposan anggo ibana, aidang tarswada hosa dirina, ima sahatna. Urian itu hata di bagasan Yesus Kristus, dangadong rahi taon na lomoro hana di bagasan parukilan. Dangalong lomoro hana di bagasan haporsugon. Sa ini padao do diri ate sian akka parukilon na boy madodohi roha. Alai pangido amay. Na adong di bagas garejaon, tadok ma akanaw marroha, nga hira sudera adong akka parukilon nate. Nga sudera adong akka sitaonon na. Dung marroha ibana saat tu naung lanjut usia. Jala di bagasani akka sitaononi siya dia may molo tadok sitaonon manang parukilon. Boy doi sitaonon secara fisik ate. Sitaonon secara fisik boy alani sahid. Bamolo kada danak dia ka pertumbuhan na dope HP ngadok posa sahid na. Baparukilon doi sitaonon di secara fisik. Alai didok gotong manusia lahiria semakin merosot ninna. Ternyata penderitaan dotong nala merosot akka pardagingono nate. Nakpesa ni usahahon songoni di usahahon nakaina asalam hera poso. Akka naong matua sonari ipake pakaian niya kana poso. Ade? Asa hera poso. Hape ngatong matua. Alayak kana poso ibatua-tua. Ipake pakaian ni akana tua-tua. Akana kubak-kubak nga masonari pakaian na poso ade. Habak-kabang. Pero akana tua-tua ipake akana slim fit ninna. Jadi alabwa ternyata penderitaan doi heradangolo matua ate. Adong ngomarhoy punguan lansia pengurusna. Ay dang adong inang lansia namin. Ay basa dang adong. Ay umur sadia nga matua huriatay nunga. Nga godang usia 60. Alay dang ulo lansia ina. Oh nama mosoy may ningoma. Itu penderitaan dalam usia ternyata dia tidak mau. Alai didokon memang di 2 Korintus 4 ayat 16-17 bahwa nakpe merosot perdagingonon jita jalo mate tabba umur tabba merosot do perdagingonon nate. Jimolo dihilala dangolo isimat tong nasalay. Nape merosot ikut jalodo lam suda do gogo lam maingol do lam rabodo ni jalo mayate nape ibain sunti enjing do ido kota he nama bay poso itu rus asa marsila torus sampai memang berkerutong babi bainon ala ni umur alai nape merosot pardagingoni partodioni unang ma merosot. Dia diperbaharui setiap hari. Diperbaharui. Fisik taodo menurun, fisik taodo merosot. Alai partodioni unang ma merosot. Aha muse parukilon ni jolmaon. Tunggu tuaka perdagingonon teh. Tekanan ekonomi. Didokon akan napistar tahun 2023 ima masama
resesi ekonomi ninna. Ala masai ala sudi naik akka situoron. Ale padapotan moru. Jadi adonggo tekanan ekonomi. Adonggo tekanan keluarga tong. Ate. Tekanan keluarga mulai hatai hutun na di Lukas 10:5 anak nama goya teh. Molo bahasa ni Andar Ismail madokon dicintai dan melukai. Macai holok situ tu rohani na tua-tua na tua nakon naon. Alaya nakon naon boy do melukai ya teh. Mulut jahat cerita nih anak nama gue. Dia bagi aku. Dia waris aku. Lia sonari. Akan aposo ngarok songoni noaing ison. Daong amin puji Tuhan. Alai di dokon anak nama gue. Dia waris aku. Dia waku. Allah na tua-tuai mencintai. Tolak boy bana nak pe dilukai. Ilian nih guys warisan nenana bagiamuna. Dungilian warisan nai ahadu yula. Mangolu do peo makna, mangolu do pe makna alai. Ipat cuasa ehon warisan nai. Dicintai tapi melukai. Dekola siang kiani mulai dokon nobel gaipe. Bahasa bainomu pesta-pesta nih. Bahasa leonomu cicin nih. Idokon natoras naima. Ayrak buhita torus. Ayar tabu sudina dongon yawon. Danga dongi. Dicintai. Melukai. Alai tolak buat kena tua-tua terus mencintai. Tolak boh. Puji Tuhan. Ya anak muda ya. Tadi bagus banget lagunya. Duk sonang rohaku. Niri puluh kena tua-tua mangedeho nih. Tapi akan aposo pedeho dia teh. Penderitaan tekanan keluarga. Dakolan anakon doho do pasangan hidup terkadang ate. Ala buah situasi lingkungan di dok sonarion sudah semakin runyam. Situasi lingkungan sudah sangat bejat saat ini. Boy mata jahan aking ngata payuti di amsali manang dipo desa plonomi. Ngamora lem neng mora gijang marohana. Alai dako lagi gijang rohana. Sudi naik pacuasai hononna ate. Ngata berengi dak pola sihata honot tobe ate. Kehidupan moral manusia sekarang ini sudah semakin bejat. Dak kola dohono be ahola pangalahonia kama mai. Dang be ate. Ngadoho pangalahonia ka akka perempuan akaina. Jadi kehidupan moral manusia itu sangat menderita. Ada beban, ada pergumulan. Aledakola nih. Penderitaan itu boido menyesak kita alani bencana alam. Dak taboto ate 2 minggu na salpu dope gempa nadong masa di Tarutung. Gomos tatang yakon ala nomor sinu di gudang. Aka utusan sinu di gudang. Menderita do nasida, bergumul do nasida. Baru namangihut dia mamusia penderitaan ini. Didokon marhite Matius 10 itul lalu. Tuh ma silang natuho.
Pikulah salib yang ada padamu. Penderitaan King dilukai, tapi tetap mencintai. Akan penderitaan secara fisik, penderitaan secara ekonomi, penderitaan secara lingkungan. Ditonahod do tuhita. Di Yohanes 10 ayat 33. Hapor suhodo jabbar muna di portibion. Alay di dok Tuhani. Pos marohamuna nunga hutaluhon portibion. Amanginang di bagasan Yesus Kristus. Marhite turpuk taon na yung johonon na tuhita. Adong ko penderitaan na masa di turpuk taon adong. Ima penderitaan ni si Timoteus. Karena dia seorang muda yang akan memimpin jemaat. Penderitaan ni si anak kadongan. Penderitaan ni siya na humaliang. Ay adong maaka ajaran palsu. Adong maaka ajaran sesat. Hamu amanami inanami di bagasan Yesus Kristus. Di suarahon tuhu masilang na tuho. Nunga di jauh hita songon halak Kristen. Nunga di jauh hita songon halak na porsea. Manang na alaniya hape penderita tay. Manang alani seorang Kristen pehita. Naikotoktong hita ditantang. Naikotoktong hita dijauhon. Mangulahon ulahon na denggan. Manang na di paburu-buru halak pehita ala nasitong tahatahon. Manang na naing penjara honon na pehita ala ni barita nauli. Manang akala ni penderitaan na asing na hudok di jolo na king. Sonari di jauhot tuhita. Sungod dia macara na hita mengadopi penderitaan ni. Molo di Roma 5 di dokon. Kamu amanami, inanami di bagasan Yesus Kristus. Bahwa hapor suhoni penderitani makorhon habengeton. Ima jauh-jauh na tuhita. Mulu adong pergumulan, mulu adong penderitaan. Ikon buanot itu jolo ni debata. Asa pergumulani makorhon habengeton. Benget laho manaon. Unang putus asa. Unang frustrasi. Unang madele. Jalan na mangihut mo say hamu amanami inanami di bagasan Yesus Kristus. Di jauhot tuhita asa tok-tok kita. Marnida songon nanidok na molo prajurit. Nanigabarhon na dison. Pantang menyerah. Pantang mundur. Ido prajurit. Jala adong musim madokon. No pain, no gain. Ikon na berjuang kotorusita. Asa sahat tita. Tuna sinitani rohata. Berjuang berarti ada pergumulan, ada penderitaan. Unang olo hita pantang menyerah. Unang mundur hita dihapor siautai. Unang mundur hita sebagai orang Kristen. Karena ada banyak pergumulan yang kita hadapi. Karena ada masalah-masalah yang kita hadapi. Idokot dison songon musuh manang songon pergumulan ni si Timoteus narosya na kadongan na idokot guarna Pigelius dan Hermogenes digijangi turpuktay. Buasa gabe musuh, buasa gabe sumber penderitaan ni dongakiado
alai ala barita nauli gabe isogoi iba, gabe itinggalkon si Timoteus. Alai didoko si Paulus tu si Timoteus ikon hot doho sebagai pemimpin na toktong togu marhapor siaon molo petung itait hita naeng tu penjara alai unang mabierho hatahon hatani Tuhani dengan tuakan na mendukung ho laho marbarita nauli asa diberitahon hatani Tuhani doho dengan doho tikos baru namang ihu musaya didokon ikut songon atlet dohita asa boy hita margogo di penderitani, asa boy hita monang di penderitani, ikut songon atlet dohita. Buah ma atleton, terus latihan, terus latihan. Nakini doko namang padita resort juara sada do, napa subulung ni sutoyon. Langsung jadi do tahe juara sada hamu. Namare denaking napa subulungi. Berarti ada disiplin, ada latihan, ada kerja keras sehingga kita bisa memperoleh juara. Songod dia, lu do mangamuk gurui dah. Muruk gurui, saya mekelek kelibe ipu di HP gurui ngai bai sol misol. Ngaloja, ngahabis. Ngasap petegang tenggorokan, HP saya mekelek suara sada. Akaina do na mekel berarti song itu akaina onate. Toi marede hita ina. Sai marhusipi, sai makatai. Sape hohom maguri na hudul maguri. Dak tolak beibana. Harus mau disiplin, harus mau latihan terus supaya kita menjadi pemenang. Menjadi pemenang bayi doko nak kaparede mak toy mak nama muji Tuhan do pals petaho nama bayi sonang roha nama yate ongko sasitonga ise lomoroha nama bege pals adok kamu na lomoroha nama bege pals atari doko mak ido ngalan sia iba nga goyang be akan nadiwe ataya te akalan siya do marede marzogeti nuangon. Mereka apa? Mau tetap konsisten, mau disiplin. Berarti asa boy hita manahan di penderita tai, ikut disiplin do hita marhua, ikut terus do hita martangiang. Unang moru semangat ta martangiang, molo tungpe. Dak pitor dia lusi tangiak pai. Unang macohot hita mabege barita nauli. Molo tukpe dang pitoro natahirimi. Ikotoktong do hita mangulahoni. Songon partani ninna. Kalau yang lahir di Jakarta mereka tidak lagi mengalami bagaimana sistem pertanian yang ada prosesnya. Harus dicangkul tapi kita bisa melalui Google atau di searching songod dia proses pertanian. Tetapi kalau dia masih mengalami pertanian songok kamion, memang kita mencangkul. Setelah mencangkul madabuaek muladok perbagi iso ni boto do madabuaik ate. Karena air kita musimnya 2 musim, kemarau dan hujan. Saat musim kemarau kita harus pergi ke sawah jam 2 malam untuk menutup air ke tetangga. Supaya air mengalir kepada kita. Siapa yang pergi jam 2, sawahnya lah yang terisi air. Tetapi siapa yang tidur tengah malam, sawahnya lah yang kekeringan. Seperti itu kalau musim kemarau. Tetapi petani itu apakah dia langsung mati di ladangnya atau bunuh diri di ladangnya? Tidak, dia tetap mengerjakannya
pergi pagi, pergi siang, pergi sore, pergi tengah malam. Proses untuk pertanaman. Dia sudah ditanam, disiangi, dipupuk lagi, harga pupuk naik, tetap dia lakukan pertaniannya. Dan sampai panen, sampai mau panen, adong idokoni jolma-jolma. Tahu jolma-jolma? Orang-orangan dibuat seperti orang untuk mengusir burung. Nah, ternyata burung itu takut sama orang-orangan. Ditarik itu dibunyikan pakai kaleng. Itu dikerjakan hingga tibalah panen. Diusirlah tikus-tikus. Harus seperti itu, ada proses, tidak tanam sekarang besok berbuah. Ada proses dalam setiap perjalanan kehidupan kita. Ada proses, ada itu proses yang mudah kita kerjakan, tetapi ada proses yang sulit kita kerjakan. Tetapi kita diingatkan, ingok ma Tuhani, Tuhan Yesus Kristus, molo dongan nadoho di sitaonon, dongan nadoho di hasangapon. Ingatlah penderitaan Yesus Kristus itu tidak seberapa dengan penderitaan kita. Holan penderitaan alani fisik go hita gudangan ate. Alani ekonomi, alani keluarga. Gudang go hita menderita alani na berita nauli. Holani songgak situai pe iba ngababiar iba ate. Mabiar iba ba. Berarti dah ngadong go pe di iba songon Yesus Kristus terus senyum. Terus madokon dangi boto halaki na niulanay. Asim aroham Tuhan. Dang gope na songoni ate. Alai di jauh tuhita ingot masih taonon ni Yesus Kristus si. Pada saat zaman teks kita ini dikatakan debatado Yesus alai dang jolmai nina. Itulah pergumulan ajaran sesat. Alai sonari pergumulan ajaran sesat na aha. Jolma do ibana. Yesusi jolma alai dang debata. Iba balik-balik ma. Ada banyak tantangan, ada banyak pergumulan. Alai ingot ma Yesus na manaon na porsuk asa humoko pita, asa malua hita siya dosata, asa malua hita siya sitaonota. Ingatlah Yesus Kristus yang adalah Tuhan dan Juru Selamat yang membebaskan kita dari dosa penderitaan kita, yang membebaskan kita mulu sanga pegijang rohata, ulu do Jesusi majalo hita. Karena kesombongan awal dari kehancuran nina. Isi olo hancur dah ngadokan. Toe mulak mahita. Bertobat mahita. Olo do Jesus. Asa dapotan haluau kita. Asa dapotan lasni roha hita. Unang tatio-tio penderita tay. Sautik naida. Unang tatio-tio penderita tay. Adong di buku Chicken Shop. Ada cerita ayah yang sangat perfeksionis. Ayah yang sangat banyak menuntut harus 100% dari anaknya. Dalam ceritai idokon ma, ikon nilai 100 anak konnai. Molodak 100 anak konnai, pitur muruk bapak nai. HP anak konau malo do bahasa Inggris, alai dang malo matematika. Jadi sada tiki adong matugas matematika ni anak konau. Alai kon perfect go ikon nilai 100 usuku maju bapak kon nasabui hukarejo itu gason ina. Isuku ma bapak nai. Iajari bapak nai ma HP la cetu si anak konau. Dungdang dia tu si ahai doko bapak nai. Akama na sering mengajari.
Bodoh kali kau ina ma. Bodoh kali kau ina. Hukna ituluk. Ulu ni anak konai. Ale dah ngadong beso nak kaama songoni ate. Akaina nama mangajari madok soni. Mulai napi mangajari. Oma di dokot ceritai. Bodoh kali kau ina. Tarsonggok ma. Anak konai. Isipan anak konai ma. Hatani bapak naon. Ujungnya iya pa aku udah bisa kok ina. Apa isa si tonga dang bisa. Di sekolah anak ngau dango lebih banyak angkat tangan. Nanti aku dibilang bodoh kali. Di dongan nape marmeam dango lebih banyak tampil. Nanti aku dibilang bodoh kali. Di sude situasi dango lebih anak konaon parsidohot. Nanti ketahuan dibilang bodoh kali. Isi anak konaon ma penderitani. Saat tunama godang, ya dia tetap belajar, dia tetap berusaha karena bapaknya menginginkan harus juara 1, harus 100, harus nilai bagus. Ihutoni banai ale dangolo pola ibana tampil. Ujungnya sahak matunalan sia bapak naon. Hiado taberengi WA lan siai na isonggakon akka naposoi mabuan piringa di tonga-tonga ni restoran. Roma lansion. Bau kau ina tu lansiai. Pergi kau ina. Amang tayo ngirido tayo nilansion na roga. Amang mabiari ba. Gami menyesali ba mamuru ki omak ni ba ate. Akan naposo nang imuri omak nate. Do bapak na. Alay cerita tahun. Matua ma amatay. Dung lansia Roma boruna margati-gati. Madongani. Gabi huingok ma boru hanguluan. Jiboru naon do madongani mana dilansia naon. Alay pernidaan ni boru naon tu bapak naon. Nga dewasa ibana nga menika ibana. Barani ba ibana manukut tu bapak naon. Herna singgo buhim. Bapak ngasai hu urso. Ngasai hu dongani ho. Alay nadong go isol soli ho. Inna boru naon ma. Ay dang adong begogo nilan siyaw kan? Ujung nga idoko ni bana ma. Adong ina. Ay pa, doko ma ina. Menyesal doaw na husong gakiho. Buduk kali kawin. Berarti itaw na matay ma penyesalan na isahat tu. Lensia, lilingay ate. Iba tuhuk penderitaan na Dangulay ba na melepaskan penderitaan na Dangulay ba na minta maaf tu anak kon na Dangulay ba na madokon salah mau isi boru. Saat tu nalan siya, dukpay bereng boru na basay dongani au mangan, say paiya saw, say roro tau. Disipay ba na barani madokon, menyesal doaw, nahusong gakiho buduk kali kau. Alay ima burjuni anak kon na yate. Ya terima kasih buat anak-anak yang baik hati. Iya pa, karena itulah cara Bapak mendidik kami na doa cik rohana. Artinya aku juga memaafkan Bapak dan aku mohon dimaafkan. Jadi unak tak huti-huti penderita ya deh. Tapasahat tutuhani penderitaan dan kita mau mengakui, mau minta maaf. Ido akan nasiniraan ni hatani debata. Ido na jinoni debata. Ido na ni hokop ni debata. Sudah kita diampuni Tuhan. Maulah hidup mengampuni, memaafkan orang lain. Karena Tuhan mau didokot disi memang di bagasan hapor suhoni alai las marohata marulupuluk mahita ala Kristus Yesus naung makokopita. Tadi bacaan kita
penderitaan kita saat ini tidak seberapa dibandingkan kemuliaan yang akan Tuhan berikan kepada kita, di mana kita tetap datang kepada Tuhan. Tetap jangan menyerah. Tetap disiplin mau taat kepada Tuhan. Tetap sabar punya pengharapan akan kasih setia Tuhan. Tuhan menyertai kita, Tuhan membuat kita untuk tahan uji, dan di dalam pemeliharaan Tuhan bersukacita kita, seperti dalam ayat 12 dan ayat 13 yang dinyatakan bahwa molo benget hita manaon rak mangarajai ma hita sugut. Jala sipatan nang peso setia hita, setia dotong Tuhani madongane hita. Alani marulupulok mahita manaon di bagasan Kristus Jesus, songon Kristus naung monang manaluhon hapor siauni. Lausima borhat tu abang nami abang pendeta Rudi, Luban Raja dan Inang dalam pelayanan. Demikian juga dalam amang pendeta Fernandes dan Inang untuk melayani di tengah-tengah gereja ini. Berbahagialah, bersukacitalah, Tuhan menyertai kita dalam setiap waktu. Amin. Martangi yang maita. Mauleate mahu pasahat rohanami tuho Tuhan. Nunga didongani hohami di pardalanan ningolu nami. Godak tutu Tuhan parukilon nami. Godak tutu sitaunon nami ele Tuhan. Alai marhiti hatam boy dohami. Mengadopi i di bagasan na toktong marpakirimot tuwali Tuhan. Dang mudur dang mitop haporsion nami. Molo tungadok pependeritaan. Toktong dohami rotu adopanmu. Setiap saat, setiap waktu untuk tetap berdoa, mendengarkan firman Tuhan dan melakukan firman Tuhan. Jala di bagasan habengeton nami mali Tuhan, Roma parbuena tonggi nama baik kami marulupulup. Ima na naik toktong sihirimon nami tu wali Tuhan, molo tuk pemanau kami, rak manau mahami dohoto asaho madongani hami. Mauleate madiho Tuhan pasu-pasu masudi ruas ni huriam na adong di HKBP Resort Sutoyo on sian na met sahat rodi tu nalansia asa marulul pulup saluhu na toktong di bagasan ho Kristus Yesus Tuhan sehoko pami. Diaka program ni huria, koinonia, diakonia, marturia, parartaon ni huria, sudia kapakobasion nasida, hu pasahat kami matuho ali Tuhan. Mauleate madiho ali Tuhan di batama nami, ulaon nami sadarion, di napaborhaton naposom, amang pendeta Rudi Luban Raja dohot keluarga tu pakobasion nai baru, songoni na mangujakon pendeta Fernandes Raja Gugu di Huriam Resort Sutoyoon sebagai pendeta fungsional. Homa Tuhan nama dongani mangurupi nasida di saluhut ulaon namar barita nauli. Hodo Tuhan nama ngalehon las niroha dohot pasu-pasu na sumurung. Mauleate madiholi Tuhan saluhut tangiang ele-ele namion. Upa sahatai matuholi Tuhan. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan sioko pami. Amin.
tu acara paborhaton dohot paujakon pandita fungsional HKBP Resort Sutoyo Marede Mahita 400 pitu ayat sada asini rohamu puji. Hamua manami inanami dohok dongan sahurion sadarion ma paborhatota amang pendeta Rudi Sinarto Lumban Raja STH MPDK tu pakkobasion nanay baru tahamolatehon ma tutuhatta sudi pakkobasion nasida nasailaon di HKBP Resort Sutoyo. Hobartusi tabegema surat keputusan ketetapan di Epor sa KBP taringot tu parpidaon nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 302-PDT-SK-05-2022. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung. Menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya. Memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Rudi Sinarto Lumban Raja STH MPDK, tanggal lahir 1 April 1970. Jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo. Terhitung mulai 1 Juni 2022 menjadi Pendeta HKBP Resort Panai Hilir. Dengan ketentuan A, menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort atau jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan. Surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan. 1. Sekretaris Jenderal HKBP, 2. Kepala Departemen Koinonia HKBP, 3. Kepala Departemen Marturia HKBP, 4. Kepala Departemen Diakonia HKBP, 5. Biro Jemaat HKBP, 6. Biro Personalia HKBP, 7. Bendahara Umum HKBP, 8. Dana Pensiun HKBP, 9. Sekretaris KRP HKBP, 10. Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya, 11. Parhalado HKBP Resort Sutoyo, 12. Parhalado HKBP Sutoyo, 13 Preses HKBP Distrik 26 Labuhan Batu, 14 Parhalado HKBP Resort Panai Hilir, dan 15 Pertinggal. Ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 20 Mei 2022, Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani dan dicap stempel pusat.
Lampiran surat keputusan ketetapan Eporus Huria Kristen Batak Protestan nomor 302/PDT /05/2022 tertanggal 20 Mei 2022. Dahulu nama Pendeta Rudi Sinarto Lumban Raja STH MPDK, jabatan Pendeta Fungsional HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, tempat tinggal Sutoyo, Jemaat Sutoyo, Resort Sutoyo, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Sekarang jabatan Pendeta HKBP Resort Panai Hilir, tempat tinggal Panai Hilir, Resort Panai Hilir, Distrik 26 Labuan Batu, dan seterusnya Huria Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Victor Tinambunan ditandatangani. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di Purbadia, upaborhat mahamu Pendeta Rudi Sinarto Lumban Raja STH MPDK, Sian HKBP Resort Sutoyo, Tupakobasion Muna Nai Baru, Gabe Padita HKBP Resort Panai Hilir, Distrik 26 Labuan Batu. Saya di pasu-pasu tuhatama akapako basion muna na say laon di huriaon, jala di pargogoi huhut di patau mahamu, di inganan pako basion muna na baru. Amin. Marede mahita, Jehovah Tuhaki. Hamu amanami inanami dongan sahuriaon, sadarion ma ojakonon amang Pendeta Andreo Fernandes Raja Guguk SSI Teol M Hum, Gabe Padita Fungsional di HKBP Resort Sutoyo, Distrik 8 DKI Jakarta. Hobartusi tabege surat keputusan ketetapan Eporus HKBP taringot tu parpidaon nasida dokot ulaon ni Pendeta Fungsional. Surat keputusan ketetapan nomor 301/SK/05/2022. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Andreo Fernandes Raja Guguk SSI Teol M Hum, tanggal lahir 3 September 1980, jabatan dahulu dosen Sekolah Tinggi Bibelfro HKBP, terhitung mulai 1 Juni 2022 menjadi Pendeta Fungsional HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, dengan ketentuan: A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort atau jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan,
Surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1. Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia HKBP, Kepala Departemen Marturia HKBP, Kepala Departemen Diakonia HKBP, Biro Jemaat HKBP, Biro Personalia HKBP, Bendahara Umum HKBP, Dana Pensiun HKBP, Ketua Sekolah Tinggi Bibelfro HKBP, Preses Distrik 8 DKI Jakarta Raya, Parhalado HKBP Resort Sutoyo, Parhalado HKBP Sutoyo, dan Pertinggal. Ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 20 Mei, Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani dan dicap stempel pusat. Lampiran surat keputusan ketetapan Eporus Huria Kristen Batak Protestan nomor 301/PDT /SK/05/2022 tertanggal 20 Mei 2022. Dahulu nama Pendeta Andreo Fernandes Raja Guguk SSI Teol M.Hum, jabatan dosen Sekolah Tinggi Bibelfro HKBP, tempat tinggal Laguboti. Sekarang jabatan Pendeta Fungsional HKBP Sutoyo Resort Sutoyo, tempat tinggal Sutoyo, Jemaat Sutoyo, Resort Sutoyo, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Huria Kristen Batak Protestan Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Victor Tinambunan ditandatangani. Ulaon ni Padita Fungsional. Akup ni tohonan hapaditau natar surat di agenda HKBP naparjolo ima mangurupi Padita Resort laho manguluhon huriaon. Napaduahon majalo parsagi ni ulaon sian uluan huria. Napatuluhon mangurupi uluan huria laho manguluhon akka dewan di huria. Napaupaton mangurupi Padita Resort manguluhon rapot-rapot di huria. Napalimahon pasahaton laporan pangulaon tu Padita Resort dohot preses. Nunga di BG Hamu surat keputusan ketetapan ni Eporus HKBP mangihuton aturan peraturan HKBP dohot ulaon ni Padita Fungsional. Nuaing namanukun maau di Hamu Pendeta Andreo Fernandes Raja Guguk SSI Teol M.Hum naolo dohamu ojakonon gabe Padita Fungsional di HKBP Resort Sutoyo Distrik 8 DKI Jakarta. Marhite-hite goar ni debata amang, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia, huojakon mahamu gabe Padita Fungsional di HKBP Resort Sutoyo, Distrik 8 DKI Jakarta. Saya didongani jala di pargogoi Tuhan debata mahamu, mangulahon saluhut ulaoni, asa marsangap goarna, marhite-hite pakko basion muna dihuriai. Amin. Ada jemaat sama dengan tenang. Hamu amanami inanami dohot dongan sahuriaon, jakon hamu ma amang Pendeta Andrea Fernandes Raja Guguk SSI Teol M.Hum gabe parmahan di huriaon. Masih tangyangan jala masyurupan mahamu di bagasan hasadaon ni todi patuluson ulaon ni tuhatai. Martangiang mahita. Ale debata manami raja ni huriai. Moliate marohanami diho ala naong di luasona posom. Amang Pendeta Rudi Sinarto Lubar Raja STH MPDK makubasi huriaon na sailaon. Pasu-pasu mapakubasyon na sida bain sangap di guarmo. Jala pargugoy manasida di bagasan pakubasyon na naibaru. Molate manang rohanami diho ala naong di tongos hona posom.
Amang Pendeta Andreo Fernandes Raja Guguk, SSI Teol M. Hum, Lahomar Hobas di Huriaon. Sayurupi pargugoy jalapatau ma akan aposomi makubasi Huriam. Asa marsangap ho di saluhut panggul miton ni Huriam di Luaton. Laos pasu-pasu manang Huriam sare soton. Toktong marhasa daon laho manidangi di tonga-tonga ni Luaton. Mauliate madiho di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mardok hata ma, jepek-jepek ma, pinasahat ma, tuna mangatur hosa. Sonari sahat mahita tiki madok hata, boy do gajang-gajang alian no pete, anggo sonari tapa jepek ma. Na parjolo hata pamuhai sian na pinaujak, pinasak ma tu Pandita Andreo Raja Guguk, dok keluarga. Horas Madihita Salhutna Manginang ala au selaku keluarga jadi au maparjolo mandok hata marsat tabi ma molo boy buka masker au sotung dang ditanda hamuan nonau kan ala mar masker gawe saru padu sude anggo bohi jadi parjolo sahali hami mandok moleate ma patanda horma diriku au Pandita Lydia Teresia boru butar-butar sarupa Pandita dohami alai au sedang memokuskan diri untuk studi belajar di STT Jakarta. Au mandok moleate ma parjolo sahali di Tuhan di bata. Nah mangaluas hami bisa manang bui Sadarion diizinkan menjadi bagian pelayan di HKBP Reset Sutoyo ini. Mandok moleate hami Parjolosian Distrik, Imam Mokeli Amang Preses, Inang Pendeta Boru Batubara, Dohot Inang Pendeta Boru Syahaan, Nanau Mangaleon Tiki, Bui Ham Patupahon, Ulaul Pangujakonon Sadarion. Mandok moleate hami nang di Amang Pandita Resort, Amang Pendeta Toga Torop Dohot Inang, Suang Songon Inang Amang Pendeta Ambarita Dohot Inang, Amang Pendeta Simamora Dohot Inang, Inang Pendeta Boru Panjaitan Dohot Amang. Nah menjadi manjakun hami tong di bagasan Lasni Roha, menjadi teman rekan sesama melayani di HKBP Sutoyo ini. Mandok muliate manang hami di Parhalado, Sudi Amang Inang Sintua, natong manjakun hami di bagasan Lasni Roha. Mandok moleate hami di sude amanami inanami ruas ni huria HKBP Sutoyoon natong manjakon hami huida hami di bagasan Lasni Roha. Moleate matong hudok kami ala hami naparpudi di HKBP Pardomuan Simalingkar B Medan. Sebenarnya sudah hampir 2 bulan yang lalu hutadikon alai tong dua dong hubereng nakin rap dohot hami Marminggu di son ima keluarga Amang Empane Inang Boru Marpaung Amang Adi dengan Inang Adi Narosian Simalingkar B Medan kebetulan memang bertugas juga di Jakarta. Suang-songoni di keluarga Amang Sintua Manurung Sian Sintua Nadi Medan ima keluarga Sitorus Boru Manurung Ardi dan juga Ferdi nahuboto hidakon roh. Dak bereng memang molusian joloon hira saru pada hubereng bohi amang inang. Jadi moleate mah di kehadiran ni amang dohot inang natong mangaleon tiki di hami. Tong mandok moleate hami di keluarga amang dohot inang si matua. Sebenarnya kalau orang tua kandung Amang Pendeta dua-duanya sudah tidak ada.
alai hadir do rab dohot hami amang inang simatua, Bapak Uda kandung dari amang pendeta, amang es Raja Guguk dengan inang Boru Panggabean, dan juga inang Nyonya Raja Guguk Boru Panggabean hadir simatua di sini, juga adik kandung saya yang suaminya kebetulan juga bertugas di Jakarta, keluarga Tinambunan Boru Butar-Butar. Jadi secara dohot amang Huta Barat, tulang kandung juga dari amang pendeta. Mula dong adong naso guari mungkin anong ipasikop amang pandita, alai na pasti mandok muliatis itu tuh dohami amang dot inang, nataka suboto kehadiran muna, sudi saluhut na naron waeng patadahon holong ni rohamu na pasti dihami, mengatakan bahwa dalam momen penting ini menunjukkan kasih bagi kami dan juga dukungan wah porsche hami. Dalam pelayanan rap hami hita pasti satolop bahwa doa adalah hal yang sangat penting. Alani di habajaron nami pasti gok doha hurangan. Datung boy sude bohape sikop ni jolma saya gok do pasti hahurangan. Alani gajang dope lalahu sidalanon dope di huriao namang pandita mangi dohami gomo samanginang holan sada tangyakon amang dohot inang ma amang pandita tarlu mobi rap dohot sude pandita na dong di sohon boy hami bersinergi bekerja sama menciptakan pengembangan pelayanan juga kemajuan dan yang paling penting bisa memuliakan nama Tuhan. Ido pangedoa nami sebagai keluarga molotung pe adong na hurangan non pasikop amang pandita Raja Guguk ma on ma anak na adong dihami 2 na kelas parjolo na paling anak pertama Cinta, namanya Cinta AVC Raja Guguk Pangguaran nami, yang nomor 2 kelas 4 SD, yang nomor 2 Cordelia Vin Aliosa kelas 2 SD. Sebenarnya adong dosi paitolu alai di tahun nasalpu hami marhabot ni roha karena hanya sampai umur 3 bulan saja dia harus pergi kembali kepada Tuhan. Jadi imarana boy pasat hami mulia tema salin aidi hita salut namang inang horasma. Shalom. Alani inata pandita jadi agak ganjang dah pola buat ya amang inang. Tongdo pandita hami sarupa. Jadi au amang dot dainang au guarhu pandita Andreu Fernandes Raja Guguk. Sebelum di sini mangula di Sekolah Tinggi Bible Pro mengajar filsafat teologi dan antropologi. Alai molo tinggal di Medan. Alani inata pendeta resort di HKBP Resort Simalingkar B. Nion mahami damang dot dainang opat hami alai namanya kon kudang termasuk ma sian STB dohot sian Simalingkar. Jadi mulia tema di pelantikan nami narodo damang dot dainang akadongan di son tu tarumobi tu namang ojak kon ima sian mewakili sian preses distrik Jakarta namang ihut muse amang pandita resort Sutoyo dot akadongan pandita nama marhubas di Sutoyo mulia tema dot aka keluarga termasuk ma di Parlado dohot keluarga nang di ruas HKBP Sutoyo. Secara khusus kami mengundang di son amang pane dot inang Boru Marpaung naro sian Simalingkar B. Napa 2 tahun muse amang udak kami Raja Guguk Saud Irianto Raja Guguk Boru Panggabean songon ketua Raja Guguk Jabodetabek dohot itok kami juga
layak kami juga dihamu damang dot dainang jonok do pakilalahaku AKBP Sutoyoon. Gereja ini sangat dekat. Au generasi kedua na tinggal di Jakarta, na parjolo ima na peranto ima bapak, si pata ulo do marmiam-miam di son. Alana au tiki naposo di HKBP Tebet. Alana godang do di son, molo neng mangelului jodoh tahe, mangelului jodoh. Kadang-kadang kami datang ke sini dari Naposo Tebet ke sini. Gereja sore, biasanya sore, kalau siang mama-mama biasanya. Opung-opung, tapi sore. Jadi sangat dekat. Kemudian huingot do gerejaon di sondo au berlindung. Tahun Syawalu, ima peristiwa Semanggi, tiki au baru masuk do PS Sada di STT Jakarta. Peristiwa Semanggi, semua sudah lari, au lau tu uki, naik bus, au berlindung di gerejaon. Jadi gereja adalah tempat yang aman. Wingot do tiki peristiwa Semanggi, pasti disi au tingkat baru masuk dope, alana lulus SMA, masuk tu STT Jakarta, Sian Asisi, tu alani peristiwa pelantikan kami ditandai songon jamitani inang buru batubara nakining, ditandai oleh resesi di akan yang datang, dan kemudian ditandai juga post-COVID. Maka dari itu dengan istilah gereja jodoh, semoga kita dijodohkan oleh Tuhan yang Maha Kuasa, dan kita dijodohkan di dalam sepanjang pelayanan di tahun yang akan datang. Dan semoga dengan berpengharapan kita bisa melewati krisis ini di tahun 2023 secara bersama, saling mendoakan satu sama lain dan saling meneguhkan. Semoga Tuhan menguatkan kita semua, semoga Tuhan menguatkan jemaat HKBP Sutoyo, dan semoga Tuhan memberikan kita pengharapan. Amin. Termasuk mah juga Talu Mobi di Amang Luman Raja, alani Abang Ondo termasuk salah satu yang mendidik saya di HKBP Tebet. Jadi tidak dalam mengajar sekolah minggu. Jadi salah satulah abang ini yang membina saya di waktu itu masih di Naposo Bulung HKBP Tebet. Jadi terima kasih tu Amang Pendeta Rudi Lumban Raja Dohot Inang. Selamat melayani di tempat yang baru, dan semoga Tuhan memberikan kekuatan dalam melayani. Terima kasih, dan tidak akan terlupakan jasa-jasa Amang Inang Dison di HKBP Sutoyo. Mulyate mah di hita. Mulyate mah di Padita Andreo Raja Gugu do keluarga. Namangihu tu pasatami matiki tu Padita Rudi Lumban Raja dohot keluarga laho pasaton hata partadingan. Anggoon boy maga gumajang ate, marsabar majo hita manginang. Bay masautik. Ayo pangkajak kuda. Kalian kan tidak ikut, jadi berdiri aja, nggak usah ngomong ya. Ya, horas ma dihita amanginang salutna. Mau lihat tema di Tuhan itu akhirnya sampai juga momennya di pabor hatami siak kuryaon duk songoni leleng keluar eskai. Mau lihat tema utusan Sian Distrik Inang Buru Batubara, Inang Borsiahan. Terima kasih sudah terlaksana pabor hatan, sudah sah
inang pendeta udah sah kami borhat inang. Maliate ma dia mang pendeta resort nang dongan akapadita do keluarga. Tutu di perjupangata boy dohonon parpudi ma nuai kami di son marminggu om masongon hata pertandingan siak kami. Mau lihat ma tutu amanginang nang dongan perhalado saluhutna di parsaurata na lebih kurang 3,5 tahun. Memang 3,5 tahun dohonok kami di son ale satokin dohita marsaor ala nasahat kami di son April 2019 HP 2020 Maret Covid 2 tahun tutup sudah. Oma mulai kita awal tahun kita terhitung mulai April kayaknya kita udah mulai aktif lagi semuanya HP terroma SK pindah. Ale mulo secara pribadi au mendokon songonipe singkatna parsaurata tidak mengurangi enaknya kita marsaur di tengah-tengah huria. Alai marhite parpunguan sadarion di son mahami amang inang mangido maaf dia kanara hurang lobi di parsaurata hurang lobi dia kapakobasion nami di tengah-tengah ni huria. Nasoboy sudah hutopot tami aka paduan suara nang aka kor kategorial pedang boy terus hudo hoti hami mangido maaf kami amang inang songoni dong aku Immanuel maaf inang terakhir aku tidak pernah latihan agak repot inang maklumlah mau lihat mahu pasahat di parsaurata amang inang tarlu mobi dong aku punganina dia muakan tua-tuaku inang saluhutna hurasa hodo burjumuna tuau memang dangaunnya no poso di tengah-tengah ni perempuan nate ang do pe no poso hurasa te mang na au do no poso alehu rasa hodo panjak punamuna di parsaurata tuau tabu doau di baik kamuna dianggap pamuna doau borumuna olo do hamu pasingot tonau. Jadi molo songon naga digijak kumurna oti-oti yang gak pemudo awang gimuna. Dan aku senang dengan itu. Jadi irasohak kamudo inang parsaurata nasa lelengon ima au apa adanya aja. Aku tidak permak-permak apa-apa dengan persahabatan kita. Ale siat tulus ni rohaku ma parsaurata nasa lelengon. Mau lihat ma inang di parsaurata. Aku yakin godang do salakku tuh hamuna, godang hahurak ngaku. Alau poso au mungkin songon na hedek di ber kamu sipata salah au mangalaka salah au makatai. Maaf inang, aku tidak sengaja untuk membuat sakit hati. Marhite oma mangido maaf au tuh hamuna na tua-tuaku. Tanya kok kamu hami. Terlu mobi au namandongani pandita. Angget marhite sepot dari aku pandonganyoku di pandita dalam semangat imada mangula ulonna di huriai. Di tikyope upasa do mau lihat di undangan nami. Oma parbueni parsauran nami di Tanjung Priok. Sahak dosa darion dohot aka keluarga nang aka dong aku paborhat tok kami. Ala di boto hamin yang borhat dau. Anggotiki sian Priok tu son biasa do sebentar-sebentar bisa. Ala lai boto neng borhat tami dau. Tong do haro songon na lungun rohani aka amang inang pola sapero disadarion disangahon mole atema amang inang di haroromu na ditikyon las rohaku tabado semangat tu dinareng borhat tami tu hutan adau semargogo mahami di hutan adau amang inang tanya kok kamu hami sehat-sehat kita pe sehat-sehat muse pajupang mamuse hita disadetiki di ulona kalas ni roha. Mau lihat tema amang inang terakhir halo Naposo. Terima kasih ya untuk lagunya ya. Aku senang dengan Naposo. Sayang kita sebentar ya. Terakhir kita di makrab ya. Cukup mengesankan. Terima kasih. Baik-baik kalian yang sudah berjodoh cepat-cepat. Kami berdoa semoga kalian sukses. Yang sudah cukup umur
Cepat-cepat kalian berkeluarga, nggak usah berlama-lama di Naposo, ya. Yang belum bekerja, cepat dapat pekerjaan. Terima kasih ya untuk kebersamaan kita. Ima jona boy hupa sahat di tonga-tonga ni parpungat tertikyon, mau lihat tema. Iya, mau lihat mak. Isondo kami jongjong dot geleng nami na tulu, si Tasya, si Cindy dot si David. Anggorohan di stasiun nakin yang mandok kata di mana. Ale udah kokokan tang lau, isondo ho, walang jongjong maho dokon. Idi. Jadi dihamuna kadamang dengan napinar sangapan saluhudna nang dia ka donga pandita nasian distrik mewakili mau preses dohot akadong aku pandita dohot keluarga nang akadong aku ke parahlado na aktif dohot nang pensiun nang dia ka sudah paduan suara dohot kategorial mulai sian sekolah minggu remaja na Posobulung ama ina lansia mulai ate madihamu mulai ate madi parsaurata na salilingon totu ikon aku do burju-burju do amu saluhutna awi waddo sipata na hurang burju ala memang selalap do beko marsyaja riba tuhamu marhiti ka pengalaman dohot aka motivasi asang giat lam tudenggan na kami melayani itonga-tonga ni Kuriai. Arang dobe 10 tahun naik mulu satu na pensiun 52 tambah 13. Arang dobe aka kegiatan naik kosulaunoton songon padita di tonga-tonga ni Kuriai. Nang dia katamu undangan do takanggiku song-songoni nang donga tubu do dasyat Tanjung Priuk mulia tema di haromuna. Jadi nang dihamu akadong aku namar sahur selingon do tahu. Iparo kau nakin nedok ko dinang padita raja gugu nakin. Gudang dia mula ton nasida kala gudang manaruhon. Baulu do hamu manaronau tu tempat na daw. Iya, alaido mulutung pedang rohamu secara fisik. Tang yang munai namandongani hami mayate. Marbabaenon maalani situasi ay suku kalakaddo tanggal 20 piga do namanaro kawinna alubi gurang apalagi terlubi tuhani sehingga bamanaro na totok dokon ay wamalani situasi ate alani dauna ale tu pesongoni tanya ko kamu mahami au minta maaf madi hamuna dia kah kurang aku dia kah gale ku salilingon 3 tahun 2 bulan tarumo dia kadung aku parhaladu ate biar dia ka emosiku na berlebihan ya alanya ka haposoku saya minta maaf mulubor ka tahu sugut salpu mayate do salpu kamu mak mulu jumpa kita tetap aja seperti tidak ada masalah gitu kita buka lembaran baru saling mengampuni saling memaafkan. Saya ingin supaya AKP Sutoyo ini lebih berdamai lagi nanti. Semoga amang pendeta resort kami, amang Toga Torop semakin dikuatkan, dimampukan agar Jubileum 2024 kita benar-benar bersatu berdamai untuk memuji memuliakan Tuhan dan menerima berkatnya yang lebih hebat dan luar biasa lagi. Alani muliate mari hamuna aka manginang yaka pakatayoku dia kapa bereng aku dia kalakaku nang diperjamitaku apalagi mulu saya maredeo habe suaraku dangarong lagi aha alani minta maaf au mulu ati biala ni gabi mangurus semangat muna diaka perjamitaon nami alani nang gurang besidonoku ala au tinggal di Belawan di tepi pantai menuju pantai Panahilir jadi dari pantai ke pantai jadi marpantu mawate ali udang paro ko kamu songon TV cakep alana ibadah do peon. Nah singkati be hubain. Pertandingan olahraga panco memperebutkan piala bergilir. Selamat tinggal jemaat HKBP Sutoyo. Kami lanjut pelayanan di HKBP Panahilir. Pak Petani
pergi ke tepi sawah. Enak kudok nak pulai dokon. Pak petani pergi ke tepi sawah, sungguh elok di samping batu. Walaupun kita akan berpisah, jangan pernah lupakan daku. Mulai hati mak, awan nunggu lupa kejakulu do gabilungun. Horas marita. Mau lihat tema di Padbita Rudi Lumban Raja, rasa seminggu di para di pantunai naki, songona mantap. Namangihut pasatami matiki pasaton hata borhat dot panjakonon sian sahala mewakili ruas. Tambunan. Selamat hari Minggu mari kita salhutna. Shalom. Nah hormati kami Pangulan Huriata di HKBP Resort Sutoyo nani uluhon ni Amak Padita Resort. Amak Padita nami dohot ina Padita. Amak situa nang inak situa. Kupake kami majo partikianon laho pasahat totona nami. Majakon harorone Amak Padita ne baru dohot paborhaton Amak Padita Lubaraja. Tapi horas mari kita saluhuna ruas ni Huriata di HKBP Sutoyo dohot ruas tamu na topet adong di Bagas Joro di Tuhata di Partikianon. Molo hupake hami Partikianon satokin di dok sekur tuau na bodari mewakili ruas ninna hudok kodang boya mewakili ruas. Macai gudang ruas ni Huriata naso adong diso. Alani jepek ma nang dohonon songon di Partikianon wilala kebetule sudi paso-paso ni Tuhan hujalo ikonau jongjong diso sadarion. Mulai ate ma nang di Padita nami na mewakili pareses kebetulan Padita nok pasahaton nok taruli hita nakian sahatan itu hatta Padita ridoi buru batu bara nyonya situpul horas mena dohot Padita sahanate udok kebetulan nakian parjolom mahatakon borhat tu amang Padita Lubaraja dohot inang buru rumah horbo kebetulan Tuhan ima nama Japono. Sata kirisap doang ku partikian. Jala dukul lewat duia say ngoton. Wilalana tuar sadado bihita 2 minggu sebelum itu tempat kamu tuhriaon pajuppak kita di HKBP Swadaya. Dina manguluho mertupul hamu dina naik pamuli boru hami. Alai jamita na mangulu mau tuau na hurasahon dina paborhaton pamurun nami hami margaritonang ibotonai buru tabunan babalu disiham tarsonggo tau gaibe husukum ma akaruas na disinoni ai Padita nami inang Padita nami donwai hape saha do di ngananon manikir lain nami nong jumulumo dingon gabe di hati dakon nasirama yang go parsauran nami dohot Padita Lubaraja doho inang buru rumah horbo macai hotot do alani amang inang buhimunai parjulu majamitai ruasi imam rahite-hite kehadiran muna lausi maranang persaurata di nasalelengon yang go tabur tuai di pangula muna tuhat tarodong amu marujuruji di dok kamu nak kiningan nak pindah hamu di boratul Huriata tu panai au pe penasaran di dia man wae ngono dupe hau bigi akhirnya
ternyata dunia ini hanya ada di genggaman kita. Tohomai dok ni amang padita lubarajana ke di pinggir laut do panai hilir. Ala adong do panai hulu, do adong do panai tengah. Jaladong do Citolu huria HKBP di Sihubereng nasugutan. Amang inang di sadatiki tahun 1920 sada laho mangopoi HKBP Balikpapan amang eporus GM Siahaan dohot sekjen amang PM Sihobing namar jamita amang sekjen almarhum mai PM Sihobing didok nasida marapi-api pada saati macai torop pangaratui di Balikpapan di sekitar gereja Gok sudah didok nasida songo jelo do HKBPO unang lului hamu perbuini jeluk di panuananna perbuina iman waeng di Balikpapan di nasida gabe hurajumi mana sugutan nungamar perbui HP jeluki di panai hilir mangararati bonani jeluki jalata kas mahamuan non mamaneni alani macai hiras dorhanami las dorhanami marsaur dohot hamu tuhatama madongani hamu di pangulau muna asa toktong marsangap tuhatai siduk butima hami tu hamu amang dohot hamu tuina mulai atima tu padita majako padita baru raja amang padita raja gugu doho inang buru batu bara dan gajang buru putar-putar dan gajang berhonon nami ala harorwa munasian persamean perbekalan ni pangula ni huria do sian sekolah Bibel Pro 10 kilometer resian jabunda tutuai satabuna dohono nami ma tak semoga amang anggo hami na hapur saya hami dang semoga di hak Kristen non na pasti itu alani baga sa pos ni roha rohai majaku kamu saonari suak kamu ma na siname homuna di persikolahan Birpro di Lagubuti suak kamu ma bidang doporlak ni tuhatai di HKBP Sutoyo macai gudak si hubasa dison dang namarna si kopi sahat tujung ni Portibion molo di dongani tuhatai sude pangulana laho mangulahoni selamat datang di HKBP Sutoyo imesya kami mewakili ruas horas malita salukna Maulia tema di amang tambunan namangihu tu pasatami matu parhalado Horos ma di tasalukna na huhaholongi hami padita inang boru batubara na mewakili para SS doh rombongan amang padita resort jala khusus ma tu amang padita Lumbar Raja dohot amang padita Raja Guguk maulatnya ma di tuata di parsorata di bagasada sadarion Boy ture pajakonon doho pabor haton padita alani hami mewakili perhalado mulatung hami pe jongjong dison pasaton nami ma tu amang padita Lumbar Raja Barjolo nian nunga piga hali siap punguan mabain acara pabor haton amang padita jala cukup tunggudang pasahaton hatana uli hatana denggan tu amang padita alai hami songo siap perhalado akan merasa kehilangan alana adong gaya tersendiri di amang padita Lumbar Raja on marpumu hami sama-sama perhalado apalagi di konsistori setor dipiltik do gitar nainon jadi kami akan rindu gitar ni amang ido ideni amang selamat jalan mah tu amang padita do keluarga songoni do amang padita
na ujako kami nakin nungara mengalusi hami salu na majakon amang padita na buhay mahita marsauran non di huriat taon jala di rokok kamu nunga berpengalaman mulai di Sutoyon mulai duli-duli ternyata nggak di Jakarta kamu adong dong memang keunikan sauti di Sutoyon alai na budo kita marsaur laho mangula di tonga-tonga ni hudon. Jadi alani husi pulih hami ma alana di pertikian dohonon nami ma hatani situa tua. Pidong si tapi habang di atas ni hauma. Horas mahamu nahu pabor hatami jala horas mahami na ditinggal homuna. Napurat tano-tano rangging marsirang goma. Tung badat tapi amang padita lu beraja dok keluarga padau-dau terditaima na totong marsi rongkoman. Saat di Sulu saat matu botean nunga di batu pa huriata pajakono do pabor haton amang padita sai sahab mahita salupna tu parhorasan sahat panggabian. Ima hata nabui tarpatu tapasatami di mewakili sude parhalado. Horas madita salupna. Laos di Tikioma di Pasahat Huriah tu amang padita Luberaja songon Cindramata unang dibereng amang padita sian nileina alai oma songot tada sian hami sian huriata dinabor hattamo tu huriana baru dinasam apertikian tu amang padita resort. Iya di Perdita Lumaraja do Inang na pinatupan huria don ate sebagai kenang-kenangan nasa takasing otong muna jala sonero mune sematonot do nang ibuka be ate suatu tor marsugut tor ge singana artina ya. Oke, yuk. Jawab. Sokin na emang. Sambil maret deh mang. Naparpudi sahali upasatami matiki tu Padita Ridhoi Batubara lau pasaton bimbingan pastoral sian mewakili preses. Adang bimbinga berate ngamula ni deba. Jadi mulai tema dia mang Padita Resort dot parhaladu saluhutna sian distrik Walu DKI Jakarta diulaun na pinatupani huriata pangojakon abang niba Pendeta Rudi Lubaraja doho Pendeta Fernandes Raja Guguk. Mulai tema di sude sileo-leo munai tu amang Pandita Rudi Lubaraja las rohanami Tuhan ma manabaya kapasu-pasuna butima siak kami horas madita saluhutna marede mahita asa tatutup parminggota. Martangyang mahita tatangyakon mapiliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut sileo-leo nadenggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nileon mitu hami pilihan nami tuho.
Sai jalo mai gabe uap na hucus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileo-leon mitu kami. Asalam girgir hami madok mau leate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama nami na di Banua Gijang, sai pinorbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo neroham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unang hami togihot tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho, disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasarhon madamena tutodim. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Jadi di hamuna akamanamina nami hobar tu aka no pinasaha gokon di pertemuan Ramatama langsung mahita tu lantai 2 lumobima nangaka todong nami rombongan sian padita lubar raja doho sian padita raja guguk asa pitor berat mahita tu lantai 2 menguduti laho pertemuan di Ramatama. Mulyate.